eni dikhi jai. Etu para toh eman biya dikhe, sundor bi bishi biya hoi jai. Etu shikar toh ki ase koi kena asani para kha khan manu bishi ase. Aro kunuba etu OST toh ki ase? Drugs nohoi koi kena khai ase. Hoile bi moi laga life te moi experience etu duita biya thakishe. Nagaland te itia para tobacco related la products khan etu bikawole 1 saal karne ban kurishe eneka koi ase. Hello guys, aji toh bishi good news nishina bi, ekta bhal khobor nishina bi ase. Ami khan news channel ki ki khan sob te Health and Family Welfare Department para order ekta enika nishina olai kena dikha moikhan sob para huni kena ahi ase, dikhi ase. Jaga jaga te toh Dimapur, Kohima phale toh bi shuru enika nishina ban bi shuru hoi kena dikhi ase ami khan sob manu para. Etu bishi bhal khobor, bishi bhal decision ekta loise Nagaland government para. Ekdam etu huni kena bishi appreciate kuri ase government khan ke bi, bishi salute di ase, bishi khushi pai ase. Etu nishina etu tobacco, cigar, talab khan, etu khan sob biri, sada, cigarette khan 1 saal ban kuribo koi kena ola, 1 saal hi nohoi na hodai din bhal para ban kuri dibo koi na biswas ekta ase. Sob manu pratna te, pratna kura khan para kura huna laga prayer points khan bi enika nishina huni thake, aro ami khan sob para bi enika kuri thake. Nagaland government khan ke, dangor sap babu khan ke, takhan ke bhal laga mon, takhan atma te bhal decision lobole laga etu ani dibi na koina etu prayer points bishi huni thake. Ena kuri kena aha laga ase. Etu biya chis, nisha pani chis khan nimite etu khan bon kuri dibole nimite bhal decision lobole takhan laga mon ke kotha kuri dibi na koina prayer points khan enika bishi huni. Enika nishina ami khan sob manu pratna kure. Etu nishina Ishwar para bi dangor sap khan laga, officer khan laga mon atma ke kotha kuri dia para tu etu decision tu bishi bhal decision loi kena aha dikhi pai ase. Etu te government ekla nohoi kena civil society khan initiative loi kena strictly, strongly bishi bhal para etu tu kam kuri jaile bishi bhal ekta ase. Ami khan bishi bhag ami khan laga jaga te tu eni ami khan Mon district kobi, tate tu ami nedikha na, nedikha para ase na ki jane, etia tak tu etu tu shuru hua nai. Dukan te bi free pa nishina lagi jai ase. Etu nishina government para decision loa time te civil society khan kun kun hoile bi, kuntu district te hoile bi, kuntu jaga te hoile bi, bhal para public ami khan bi support di kena bishi bhal para kurile bhal ekta ase. Etu khan nishina ban kuribole tu, etu nishina bon kuribole tu bishi bhal decision ase. Etu koa nishina youth khan ekla kha laga nohoi. Sob manu bishi famous ami khan phale etu cigar khai ase, aro ekta ase OST, etu tu ekdam famous ase, ekdam mithai nishina, chewing gum nishina, eku nohoa, eku effect nohobo koi kena ekdam famous, ekdam sob manu kota gari tak bi etu khai ase. Etu tu sobse biya chis tu etu duita khai kena thaka khan nimite ami kobole mon ekta tu etu cigar talab bishi biya tu dusra dusra tu charibi, khabi koina koa laga nohoi, hoile bi cigar kha aro OST kha, tate ami bishi experience ekta ase. Ami eku najani hoile bi biya line te kha line phale tu ami bishi experience ekta rakhise. Hoile ami laga life te etu cigar aro OST etu duita para ami ke bimar shuru hoise, ami ke paralyze shuru hoise, alag biya bimar ekta ahise, paralyze hoile bi alag enika nishina etu kote para pet bhitor ke ami la nerve khun check kuri kena etu pa ekta rakhi jaise. Etu para ami olopman para ja nai, dunia para bi jai jabole thaka, najaile bi paralyze hoi kena berabole uthibole napari kena thakibole thaka, hoile bi Ishwar morom para, Ishwar miracle kuri dia laga ami laga life ekta thakise. 2 saal adha nishina tu moi enika nishina bisna te thakise, latrine peshab tate thakise. Hoile bi Ishwar morom para bachai di kena etia tu berabole pari ase. Enika nishina apni khan osor te kotha kuribole pari ase. Moi etu sob jaga te testimony tu moi osor osor te, ghor osor te, colony te tu hodai koi thake ami etu. Dusra dangor function te dusra jaga te jai kena kobole naparile bi ami osor osor te thaka sathi bhai khan ke tu etu koi ase, "Nakhabi de, nalobi de, etu biya ase," koi kena. Sobse cigar aro OST tu etu biya rakhise. Etu tu ami khan specially ami khan jaga te tu ek bhal para use kuri ase etu. Etu kha khan laga face color alag ase. Sobse maiki khan, apni khan bishi sundur bi ase. Hoile bi etu laga scent, etu kha laga eni dikhi jai. Etu para tu eman biya dikhe, sundur bi bishi biya hoi jai. Etu cigar tu ki ase koi kena asani para kha khan manu bishi ase. Aro kunuba etu OST tu ki ase? drugs nohoi koi kena khai ase. Hoile bi moi laga life te moi experience etu duita biya thakise. Etu nimite OST charibole napara khan, moi laga bhai khan bishi jon ase moi osor te, moi laga khandan khan, moi laga bosti manu khan, moi laga colony te bishi jon. Dusra dusra tu charibo parise, OST charibo para nai. Etu sabse biya OST ekta ase. Aro shikar charibole napara khan manu khan bishi jon ase. News te tu ami khan youth khan huni thake, hoile bi youth khan tu hoi, youth khan bi bishi khai na ase, hoile bishi bhag tu ama baba khan bishi jon etu khan khai kena ase. Etu khan charibole kile napare? Etu shikar tu eni minor nishina takhan bhabna kurina khaise, hoile bi charibole napare. Etu kile charibole napare, etu bi janibo lage ami khan. Aru aji Nagaland government pra kile etu decision loise, etu bi ekbar bujibo lage kha khan ami khan pra. Nagaland government pra sobke ban lagai kena ase, hoile bi aji laga decision loa tu tobacco koi ase. Etu tobacco ke tu kile ban lagai ase? Etu kha khan ami khan pra etu janibo lage, aru charibole napare, etu janibo lage. Charibole kile napare, etu ami khan janibo lage. Ishwar la kotha, Bible la kotha pra tu bishi bhal pra clear likhi kena ase. Apuni laga gao tu apuni laga nohoi, apuni nimite nohoi. Ishwar pra dam di kena kini loa ase koi kena bishi bhal pra 1 Corinth 6 verse 20, 19, 20 te bishi bhal pra enika likhi kena ase. Ami khan bishi deri thakibole laga nohoi. Enika khan khai kena, letera petera kuri kena, ami khan thaka tu bishi loss ase de koina moi laga testimony moi hodai etu koi thake. Moi bi Ishwar osor te galti manu bishi ase, hoile bi tu prarthana te tu moi paralyze hoi ja nisina, moi ke bimar ola nisina, olabole nidibi de, takhan bi charibole laga atma mon dibi de koi kena time time te hodai Sunday prayer meeting te hodai loi kena prarthana kuri thake. Etu laga awaz huna nisina aji government pra etu decision loa tu, etu step loa tu bishi moi khushi. To government pra tu order dia laga ase, public ami khan pra janibole laga tu. Etu nimite pa nija laga district te women department nishina, student khan nishina, etu khan pra bishi cooperation kuri kena kam kurishe koile tu bishi bhal ekta ase. Next generation bacha khan karne koi kena moi etu koi dia ase. Lamba bi.